Azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad nsew cṭaḥ n waman. Nhar ncaḍ, ncaḍ am lqaɛa-nni la Kabylie meskint. Nhar ncaḍ am lqaɛa la Kabylie. Tectaq tiqqit n waman. Ḥaca win ad tt-isserɣen, ḥaca win ad s-ifken axeṣṣar. Ḥaca win ad d-isseɣlin fell-as ṭṭlam, ḥaca win ad tt-iregmen, ḥaca win ad tt-irekḍen, ḥaca win ad tt-isfesden, ḥaca win ara tt-iregmen, ḥaca win ara yekksen fell-as sser. Tamurt-iw taqbaylit tameɛzuzt truḥ di lkuma. Truḥ di lkuma, yerna kmasin, rnun-as les coups de pied. Ma yella yiwen i lkuma, acu ad ternuḍ dayen? Win rni-as les coups de pied i la Kabylie-nneɣ tameɛzuzt. Donc, am akken teẓram arkulli, tɛedda tmes déjà di Tizi Wezzu. Nekkini dagi di Fransa, par exemple, dès que teḍra lḥaǧa, y a la police neɣ la gendarmerie qui se lance à enquêter sur les gens-nni yesserɣen amadaɣ, neɣ yesserɣen tiẓgi, neɣ iceɛlen times. Il y a toujours une enquête. Ẓram llan les pyromanes-agi, llan ugad iḥemmlen akka ad twalin times, ḥemmlen ad ceɛlen times. Am l'État algérien-agi, c'est des pyromanes, akken llan. Am l'armée-ines am nutni. Mi d-yewweḍ unebdu, tellement ils sont assoiffés di le mal, tuɣal-asen d l'habitude. Ddwa-nsen nutni ma xeddmen le mal. Ama i la nature, ama i lɛibad. Lameɛna, les points d'interrogation i xeddmeɣ nekkini, par exemple, i tmes-nni yeḍran akk di tmurt taqbaylit, walaɣ ara les investigations ipuliḥen, neɣ les enquêtes-agi ipuliḥen, neɣ la BRI, neɣ zeɛma, soi-disant, neɣ la direction de DGSN, takerḍa tmuḥeqranit, xedmen l'enquête, anwa iceɛlen times? Ala, ruḥen-d xedmen l'enquête, anwa yenɣan aɛerbub-nni d-wwin nutni nɣan-t. Donc ça, c'est pour détourner à peu près l'opinion. Mais, atan a sidi, aɛerbub-nni tenɣam di tmurt, di Larebɛa, ahan tufam-d wi t-yenɣan, dayen, c'est bon, yak tewwim-ten ar lḥebs, xas akken d lekdeb. D acu tettṛaǧum tura ad txedmem l'enquête ɣef wid yesserɣen 315 n yemdanen, aqcic meccuc, taqcict, argaz, tameṭṭut, rnu-as acḥal n lmal yerɣan, la nature tbuziyem-tt, rnu-as acḥal n tzemrin, acḥal n lexlawit, acḥal n yexxamen, acḥal n tasa i tcewwḍem, ama ibabaten, ama tlawin, ama tiyessetmatin, ama n waytmaten. Xedmet l'enquête tura, axi dayen, Ǧamal Aɛerbub, tufam-d wi t-yesserɣen, tufam-d wi t-yenɣan, tufam-d kullec, c'est bon. Yak tewwim-ten akk ɣer lḥebs. Dayen, ana di lḥebs. Mazal ur nesɛedda ara ar ccreɛ ar tura. Parce que ẓran belli d lxerṭi. Xaṭer ma tetḥeqqem, truḥem terfdem les jeunes di Larebɛa n At Yiraten. Tekksem-ten i tyemmatin-nsen, i yimawlan-nsen. Tewwim-ten comme quoi d nutni i yenɣan Ǧamal-agi. Sɛeddit-ten i ccreɛ, condamné à mort, neɣ xedmet-asen à perpète, dayen, yekfa lfilm. Meɛna tura nekkni ad nẓer Anwa iceɛlen times i tmurt taqbaylit? Anwa? A wen-qqareɣ dagi di Fransa, 3 jours jebden-d argaz yesserɣay. 3 jours. L'enquête tesserɣay. Nekkni han yezzi-d useggas, mazal aɣ-d-heddrem ɣef uɛerbub i tenɣam kunwi. Alors, 300 bonhommes, puisque la Kabylie kamel terɣa, ama s tzemrin-is, ama s tneqlin-is, ama s iɣersiwen-is, s ixxamen-is, terram ar lmizan, aɛerbub-nwen yuli-d, nekkni nṣubb. Neɣ nekkni nuli-d, netta iṣubb. C'est-à-dire d netta, il est plus lourd que, voilà. La Kabylie ucaylellah, yif-itt uqjun-nni d-tewwim tenɣam-t. Akk lɛibad-nni tesserɣem d imudiren, yif-iten uqjun-nni tesserɣem. Yak dayen. Yak tewwim-d aqjun tesserɣem-t. Tewwim ugad i t-isserɣen, soi-disant. Tewwim ugad i t-isserɣen. Ayaw tura, awit-aɣ-id ugad isserɣen la Kabylie. Ad teqqarem d Lmerruk, awit-aɣ-id Imerrukiyen-agi d-ikecmen sserɣen-tt. Ad teqqarem d Lisraɛil, awit-aɣ-id Lisraɛilyan-agi d-iɛeddan. Ur ẓriɣ ara ansi d-ɛeddan, ma s l'autorisation n Rebbi neɣ s l'autorisation-nwen i d-kecmen sserɣen-tt. Awit-aɣ-d. Ad teqqarem d Ferḥat. Awit-aɣ-d Ferḥat-agi i yesserɣen times-agi. Mais c'est pas normal, ça. Akkagi yerna mazal ad ken-tabaɛen Iqbayliyen ass-agi imir. Truḥem xemmem-asen cṭeḥ werdiḥ bac zeɛma ad ttun. Netta nutni pour se défouler, pour voir leurs idoles, leurs stars, akk les chanteurs i ḥemmlen ruḥen walan-ten. C'est pas dans le but ad zhun neɣ ad ttun. Xdem akken i k-yeɛǧeb. Awi-d Madonna neɣ awi-d Jacques Brel neɣ awi-d win i k-iɛeǧben. Ruḥen ad walin la personne-nni. Mi daxel n wulawen-nsen, je sais que jamais ad ttun ayen i txeddmem deg-sen. Ama d tamuḥeqranit, ama d lbaṭel-agi i tesserwatem deg-sen. Tura diɣen taki truḥem, les messieurs sani ruḥen diɣen. Tessufɣem leɛqel ula i lmal meskin, ula lmal agugam, ur tugadem ara ddeɛwessu-ines s tmes-agi. Tessufɣem-as leɛqel ula i lmal, lmal, tessufɣem-as leɛqel. Tessufɣem leɛqel ula i lmal. Attan tmes deg texribt. Ɣef leḥqer axxam. Ddeɛwessu ara tawim weḥd-s. Truḥem tura di ɣer Bgayet, tmekknem-as times. Wi izemren ad d-yali ad iɛawen, merḥba bih. Atta tewweḍ arni taddart Slent. Voilà, lɣaci commencen regglen. Donc voilà. Atna les pompiers. Anɛam? Taslent. Ṣumam yemken d acu kan? Dqiqa, dqiqa. Zemren, ih. Un jeune homme, un jeune homme. Donc voilà, les gens qui prennent la fuite. Ulac amḍiq ǧǧan ay atmaten. Ini-yi-d le budget n l'armée-agi-nwen, ttxelliṣem iɛsekriwen setten ṭerrigen, d acu d amek, d acu-ten, d acu xeddmen? Ayen ur ten-id-tceggɛem ara ad ssexsin times, ayen d les jeunes neɣ msakit, yerwan laẓ, yerwan lḥif, ara yettruḥun ad ssexsayen times. Lbidji ameqqran n l'Algérie tettakem-t i l'armée. Ha? D acu xeddmen? Lɛesker n Beɣdad-agi tesɛam akka, d acu-ten? Makla urgad. Lukked yiẓẓan. Iɛsekriwen-agi sont payés neɣ ala? Sans rien faire. Bac ad xedmen ddreɛ, bac ad terren i uḍar-agi tlawin. Chaque mois yesɛa la paye-is, ikkes lkazirna, ara yekkat ɣef yiman-is ayen i s-iɛeǧben. Anda akka llan, ayen ur ten-tceggɛem ara ad sexsin times? I kunemti a tipulisin, ay arraw n leḥram, ay arraw n leqḥab, a la police kabyle, ay arraw n leqḥab, ay iǧadarmiyen kabyles, ay arraw n leqḥab. Ayen ur teskarem ara, ayen ur txeddem ara l'enquête? Ayen ur txeddem ara l'enquête n wigi yeskaren akka times, ayen ur teqqarem ara tidet? I kunwi a journalistes kabyles, ay arraw n leqḥab ixeddmen i les chaînes Ziggo, ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren. Ayen i tessusmem akka, yemma-twen terɣa, baba-twen rɣan, ixxamen-nwen rɣan, ay arraw n leqḥab. Tesɛam un pouvoir en tant que journaliste i la chaîne Ziggo. Il faut dénoncer ça, parler, hedret. Kunwi a lɛesker kabyle, a les officiers, a Ǧebbar aṭeḥḥan, a général Ǧebbar aṭeḥḥan, a général Ǧebbar aṭeḥḥan, yiwwas ad serɣeḍ akka, ad serɣeḍ la Kabylie. A général aṭeḥḥan-nni n Makuda, ad serɣeḍ akka, terɣa la Kabylie. A Tewfiq, a mmi-s n lqeḥba. A Tewfiq, ay aqeḥbiw, ay abaṭar aqbayli. Bgayet-ik attan terɣa. Mais ad terɣeḍ akken i tesserɣeḍ la Kabylie. Ay ibaṭaren, ay arraw n leḥram, ay iṭeḥḥanen. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Vous n'avez pas honte. Ad tettwalim yemma-twen treqq, wa tettkemmilem d akemmel. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Eh oui. I kunwi aṣḥab Sonelgaz, ma les factures ad tazzalem s ixxamen. Ay iṭeḥḥanen, ma les factures ad tazzalem s ixxamen bac ad tesrebḥem dadda-twen Tebboune. Bac ad tesrebḥem l'Algérie. Ad tessummem Iqbayliyen s trisiti-nneɣ, tmurt-nneɣ, la Kabylie-nneɣ. Trisiti mačči l'Algérie. Trisiti la Kabylie tella. Ad nceggeɛ ula ar Tunes. Ibarajen hna d ɣur-neɣ, mačči ɣur-sen. Nekni ilaq ur nettxelliṣ rien du tout. Ad nuli kan ay ttxelliṣen. Anda akka tellam d igerdan ay qablen ipuṭuyen n trisiti? Yak pour toucher à l'électricité, il faut être habilité, il faut avoir des connaissances. Ilaq ad teɣreḍ ciṭuḥ ɣef H0, B0, neɣ ɣef le B1. Ad teɣreḍ acu d le neutre, acu d la terre, acu d le plus, acu d le moins, d acu d disjoncteur, d acu d l'interrupteur, d acu d la prise, d acu i d les watts, d acu i d les volts. Anda akka tegrem? D les jeunes ay qablen trisiti, lxyuḍ n trisiti, ipuṭuyen n trisiti. Anda tegrem, tekkrem si taddart? Ur tezmirem ad truḥem ad tekksem trisiti. Les pompiers, acu ara xedmen les pompiers? Aman ulac. Aman ay yessirid Butefliqa, Tebboune ad terturi s yis-sen. Lakked lǧameɛ-nni snebnan akken din i ssiriden itertur-nsen s waman n la Kabylie. Mi d-yekker ṣṣbeḥ yesɛa aman. I kečč a Tebboune aṭeḥḥan, anda llan iṣurdiyen n la Kabylie, anda llan? Anda llant twiztin-nni, anda llant lfeṭṭa-nni ad jemɛen i lgirra-nni? Teččam-tent, tukrem-tent. Aḥmed d Lḥusin. Ṣenduq ṭalamun. Ṣenduq uqerqur. Voilà, d awal i Werda, tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ay arrac n Bgayet, ttḥadaret iman-nwen ɣef tmes. Ttḥadaret, il est temps ad d-nakit. Ḥader i ken-sganen, akka i yebɣa Rebbi, neɣ akka i yebɣa Muḥemmed-nsen, iḥreq ddin n Rebbi, n Rebbi-nwen ara yebɣun times, inɛel ddin n Rebbi n tneslemt-nwen ara yebɣun times. Inɛel ddin n Rebbi n lmektub-nwen. Vive la Kabylie libre et indépendante. Mais ad txellṣem. Ad txellṣem zdat Rebbi-nwen, ad txellṣem zdat, i leɛnaya n tmurt taqbaylit, vous allez payer. Yerna ad teẓreḍ. Ad twalim. Général Ǧebbar. Général Udaḥi. Fkam afus ɣef yemma-twen. Ay ixabiten, ay iḥerkiyen. Dayen, yekfa lfilm. Tanemmirt-nwen.